kanunga in hu hi zo indigenous identity card ani zoro chuan hei hi khovel ma ni ro in rela kan nam adin chona tur ID ani kan tia zofa zong ten nakina kan la nei vek tur ani tuna po hianin kan nei vek theya kan siam me ka voina po mizo namin khom puina kan kala in khom puina ron kal zong te chuanin he ID hi nei vek tumin ma an la an chunga po kan lom hle mai chuwa chon zaina ron kal zong ten he ID hi nei vek lo tum turin kan sa du chewa hemi mang hian border fencing po lo titlang ma sela India sarkarin lo titlang lui po ni sela he ID mang hianin kanin kalpo thawang chu enga tinge kan ti chuanin kan dikna chan vo lom indigenous people kan nia UNO chuan indigenous people te him turin undrip United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People 2007 alo pass to ta chuan India sarkar po hi signatory ni chu dan chunga chuan kan digna chan vo tam tak soila na oma chung zinga chuanin kanin po nai theina turin zoro chuan indigenous ID kan siama chu lo nei vek ula kan hnunga ding hi UNO ania kan hnunga ding hi India sarkar ania Myanmar sarkar po signatory ania Bangladesh sarkar po ani chu wang chuan eng ang po in border fencing po local puisela border pass po khirma sela hemi mang hian zofa te chu kain kalpo thawang ti kha karon soilang le du boka ti chuan atop na hemi chungchang a zo fia du la nei amo nei dan kong ronzong in omani chuan zoro office a eng tiklai po in kan lawin hongreng ti kha toite in karon soile du ni kalome